Kasunod 20 parabor, agyam kami apo itibinim. Misyon, ang tukit mo iti puso, di babagi sagot mi, naput no ken tutungil kami, at tuy kamasagdan kami, o apo. Kami tinatuma adiso, itanon iti saom ken panagserbi. Ni Maria, ni Madarabag nagsakni, agsaknap tigil ayag ti misyon. Lima kasut 20 parabor, agyam kami apo itibinim. Misyon, itukit mo iti puso, iwag pag-ibig sagot ni, naput makin tuloy kami, at tuy kang sasaganan kami, o apo. Amin nasagot, irok nilitipid ni Plugo, inalintek, kinasanto, kentalinay. Pag-ibay po siya, ang mamati tinuto, palagayat ni tipanatao. Masutuit parabor, agyaman, agyaman kami apo. Magsutuit parabor, agyaman kami apo itibinim. Misyon, kapit mo iti puso, di pagpagim isagot ni, naputukin kami, at tuy kang kasalanan kami,
Kararag kasakbayan ti Misa. O Diyos ko, tulungan nak tapno napasnek ti panakimisak. Ay ayate kay sus ko, iragpin mo kad daytoy luwalok kadagita karkararag mo. Idaton ko daytoy amisa, iti sumaganad a panggep. Umuna, agpay ti pakaidaydayawam. Ayaten ken pagrukbaban da ka kuma digiti amin at tao. Ayaten ken amenda ka, may kadwa, agpaaya pagyaman ko kadigiti adu nga imbag ngim parabor mo. May katlo, agpaay apanggunod ko ti pakawan kadigiti basbasol ko. May kapat, tapno pangragpat ko ti grasya a masapol ko ken digiti sabali at tao. Apo Birhen Santa Maria, ken dakay amin nga anghel ken sa santo ti Dios. Nang runa kada kayo ang mapadayawan iti daytoy a misa. Tulungan dak tapno napasnek ti panagimisak. Amen.
mangut padaya daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo taagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Rambakan tayo ti fiesta, ti panagbunyag ti Apo. Panangrugi ti misyon na, panangiparang na ti kinasiyasino na, ken panangilungalong na kada tayo, tapno agbyag tayo para iti pagarian ti Dios. Ti daytoy nga Domingo, mausungan dagiti agsanay nga tumulong iti panangumunyon dagiti amma, dagiti agtutubo nga kadwa tayo. Ket tarigagay tayo nga amin nga sisa, amin nga amma, amin nga agtutubo nga natangkananan ket mangidaulo da iti panaglualo, panagserbi, panangumunyon kadagiti masakit, ken parang tulong tunggal agmisa tayo, kadagiti panagkomunyon tayo, panakiranod tayo, ken ni Apo Isus. Agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo ang magkiranod kadagiti na santuan a misteryo. Agkompesarak iti Dios ama nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basul ko, basul ko, basul ko unay. Isong agpakpakaasyak ken Santa Maria agnanayon a Birhen. Karagiti amin ng anghel ken sa santo, ken karakayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na kami Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, katalaan na kamamin nga iturong iti biyag nga agnanayon. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Idaydayaw tayo ti Diyos, ikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Diyos, ti kangatwa, ket dito'y dagakapya, kadagiti tattao anaing pagti panagnak-naken na, ibunan nagdaka, itanog daka pagrukbaban na daydayawen daka, agyaman kamken ka, gapu iti naindaklat adayag mo. Gloria iti Diyos, di kangatwa. Apo Diyos, na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabalin amin, kesika Apo mi a Jesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos ke anak ti Ama. Gloria iti Diyos, di kangatwa. Sika amangikan, kadagiti basbason ti lubong, kaasyan na kami. Sika amangikan, kadagiti basbasol ti lubong, awate kadaytoy arara
araw mi si tutugaw iti makannawan ti Ama kaasyan na kami gloria iti Dios ti kangatwa yan tangay siksika o Apo Jesu Cristo inasantuan siksika ti Apo siksika ti kangatwa iti timpuyog ti Espiritu Santo iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo, manakabalin ket agnanayon a Dios, idinabunyagan ni Kristo sa jay karayan Jordan, ket imulog kenkwana ti Espiritu Santo, impablaak mo as idadayag unay, nga isu ti ayatem nga anak mo. Ipaimukad kada kami anabalbaliwan anaipasngay babaan ti bunyag, ket innalam apan nakaanak mo, tagtalinaed kami akan kanayon a makaayayo ken ka. Gapo ken Apo mi ay Jesu Kristo anak mo ket Dios. Isu makipagbiag ken makipagari ken ka ken iti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon awan ti inggana. Ti may basa na adaw ti libro ni Propeta Esaias. Umay kayo da kayo amawaw, ipangagdak ket maadan kayto iti biag. Umay kayo da kayo amin amawaw, adto iti danum. Umay kayo da kayo ngawan kwartana, gumatang kayo iti taraon ket mangan kayo. Umay kayo gumatang iti arak ken gatas, awan ti masapul abayadan nyo. Apay nga agasto kayo iti saan amakan? Apay agastuan nyo ti swelduyo ket kaskas di amabisin kayo? Denggendak ket aramiden nyo ti ibagak. Ket agpennek kayto kadagiti kasayaatan na taraon. Ipangagdak ita da kayo at taok ket umay kayo kanyak. Umay kayo kanyak ket maadaan kayto iti biag. Makitulagak kada kayo iti agnanayon na tulag. Ket ited kunto kada kayo dagiti bendisyon nga inkarik ken ni David. Pinagbalin ko a pangulo ken nagturay kadagiti nasyon. Inaramat ko a mangipakita kadakwada iti kinatan-ok ko. Ayabam to dagiti gangan na et a nasyon di da kaidiam amo. Ngemita si papardas da nga umay tumipon ken ka. Siyak nga Apo a Diyos mo, tinasantuan a Diyos ti Israel. Ti mga ramid to kadagitoy ket ikkan-kantoy ti dayaw ken dayag. Biruken nyo ti Apo, ket agkararag kayo ken kuana. Masapul nga isardeng dagiti managdakdakes ti wagas ti panagbiagda, ket baliwan da ti panagpanpanunot da. Agsublida kuma iti Apo a Diyos tayo, isu ang manangaasi ken madadaan ang mamakawan. Kunati Apo, ti panunot ko saan nakas iti panunot yu. Ket ti aramid ko saan nakas kadagiti aramid yu. Kas iti kangato ti langit ken ti daga, kastamet ti kangato ti aramid ko. Ngem ti aramid yu. Nangat nga tumet ti panunot ko ngem ti panunot yu. Mayarig ti saok iti tudo ken niebe, nga agtinag manipod langit, ket sibuganda ti daga. Pagtubwenda dagiti mula, mangtedda iti bukel abin-i ken taraon. Kastan tumet dagiti sao nga ibalikas ko. Aramiden danto nga aramiden dagiti planok. Tungpalen danto dagiti amin anang ibaunak. Ti sao ti Apo.
Agragsak ti mawaw iti nalamiis a danum ti pannakay salakan. Ti Diyos ti mangisalakan kanyak, agtalekak ken kuana ket awan pagbutngak. Ti Apo ti mangted iti bileg ken pigsak. Wen, isu ti mangisalakan kanyak, agragsak ti mawaw iti nalamiis a danum nga inumen na. Kastamet dagiti tattao ti Diyos no isalakan na ida. Agyaman kayo iti Apo, agpatulong kayo ken kuana. Ibagayo kadagiti amin a nasyon ti aramid na. Ipakaamuyo kadakwada ti kinatanok na. Kantaan tayo ti Apo, gapu kadagiti na indaklan nga inaramid na. Iti entero alubong ipadamag yu ti kasta. Agpukaw ken nagkanta kuma dagiti agnaed ti Sion, na indaklan tinasantuan a Dios ti Israel, ket makipagnaed kadagiti tattao na. Ti maibasa na adaw ti umuna asurat ni San Juan. Anak ti Diyos ti siya sino man amamati ani Jesus ti Kristo. Ti siya sino man nga agayat iti maysa nga ama, ayaten namet ti anak dayta nga ama. No ayaten tayo ti Diyos ket tungpalen tayo dagiti bilbilin na, daytoy ti pakaamuan tayo nga ayaten tayo dagiti anak ti Diyos. Tati panagayat ti Diyos, isu ti panang salimitmet kadagiti bilbilin na. Saan ang makapadagsen dagiti bilbilin na agsipod ta amin nga anak ti Diyos maparmek dati lubong. Ket babaen ti pamati tayo, agbalaygi tayo amang parmek iti lubong. Siya sino ti mang parmek ti lubong? Awan sa bali no di ti mamati ani Jesus anak ti Diyos. Daytoy ni Hesukristo nga imay babaen ti danum ken iti dara. Imay saan laeng nga ti danum, no diket iti danum ken iti dara. Ket paneknekan met laeng ti Espiritu apudno daytoy. Agsipod tapudno ti Espiritu. Tallo ti mang paneknek. Ti Espiritu ti danum ken ti dara. Ket agtutunos dagitoy atallo. No patyen ti pammaneknek dagiti tattao, ad-addapay kuma apatyen tayo ti pammaneknek ti Diyos. Nadagdagsen ngamin ti pammaneknek may papan ti anak na. Ti sao ti Apo. Iti puso intay luktan, kadagiti balikas anasantuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Datayo nga anak ti Ama, intay dunge asita talna, panagkay. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw iti nasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Dahito iti tema, ti panangas kasaba ni Juan, amamunyag. Sumarsaruno kanyak, ti may nga daan, iti dakdakkel, apan nakabalingom siya. Jakpay may kari nga agrukob, amang warwar, iti kordon, dagiti sapatos na.
Bunyagan kayo iti danum, ngem bunyagan na kayto iti Espiritu Santo. Kadagidingal daw simmangpet na Jesus ang nagapu ijay Nazaret, may sangaili ti Galilea. Binunyagan ni Juan ijay karayan Jordan. Apaman ang nakasangat ni Jesus iti danum, nakita na ang naglukat ti langit, nakita na pay ti Espiritu Santo akas kalapati a bumababa ken kuana. Adamay sa atimak ang nagapu iti langit, sikat ti anak ko adungdungwag kinunana, maayayo ak ken ka, maayayo ak unay ken ka. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ay ayatek kakabsat ko kan Apo tayo nga Jesucristo. Ugali dagiti Hudyo ti bunyag pagdalus, bunyag para ti panakapakawan ti basbasol. Nagbalin nga paset ti ritual da dayta nga maminsan makalawas dagiti lalaki mapanda agbatok maibatok da para iti daytoy nga bunyag ti panagkapakawan ti basol. Maminsan makalawas nga ramidan dagiti lalaki ket maminsan makabulan dagiti babae na ipaugalin dayta tapno mariknada makontento da nga nadalus da manipod ka dagiti basbasol da maaramid dayta nga panakaibatok panakabunyag da. Isot gapuna nga nagbalin mo't nga dakkel nga paset ti panangisagana ni San Juan Bautista iti umayan sangbayan ni Apo Isus nga Mesiyas idi dumteng agbabawi kayo kadagiti basbasulyo dayta ti impukpukaw na ket napandaamin nagbunbunyag ken kuana ket napanpay nakikaysa nakilinya ni Apo Isus nga agbunyag. Kadakkel ang rason awan met ti basol na apay nga mapan agbunyag iti bunyag ti panakapakawan ti basbasol. Ti kangrunaan nga anag na umuna-unay na iparangarangan ti kinasiyasino na imay na Apo Isus nga makikaysa kadatayo kadagiti tattao a managbasol. Iti nauneg nga panakikaysa panakipagrik na iti kasasaad ti tao nga managbasol na nakikuyog nakilinya ket nagbunyag met uray no awan basol na. Daytoy nga kinasiyasino na ti panangiparangarang nalaunayen nga inmay tapno ispalen isalakan na tayo. Dito'y tayon nga marikna nga naununeg manen ti panakikaysakan ti tarigagay na panangilalana kada tayo, kayat nang agbiag tayo, kayat nang agsubli tayo iti sinong ti Diyos. Tanaisina nga rod ti sangkatawan, gapo iti basol nga naaramid dananang ken tatang tayo nga Adan ken ni Eva. Ket di imay, dayto yun, ti kinasyasino na, dayto iti panggap na, dayto iti misyon na, ket na ay ayo ti Apo iso nga pinasengkedan na, iti ulog ti Espiritu Santo, babaan ti kalapati, iti panagkunana adtoy ti anak ko, sika ti anak ko, adungdungwek, maayayo ak unay ken ka, day tamet ti linaon na, dayay kararag tatay nga panglukat, nga numanpay maisupadi tayo, taadda bagi tayo, isuna kapurong Espiritu, in kawas na ti bagi ken lasag tayo, kinatao tayo, malaksid iti kinamanagbasol, ket babaan iti daytoy nga panangisalakan na ti kararwa tayo, maikaysamet, mabalinan nga maikaysa tayo met ken kuana, nakikaysa kada tayo, iti bagi, lasag, ken dar tayo in kawas na, nagbaling nga tao, tapno, addapan nakabalin na, kamabalinan tayo met, ti makikaysa ken kuana, iti kararwa tayo, tapno maikarinton dayta maikaritay ton nga makiranod ken kuana iti biag nga agnanayon. Dayjay sarsaritaan tayo di Christmas nga sacred exchange. Imay ti Dios in kawas na ti
lasag kendara tayo, kinatao tayo, malaksid iti basol, tapno da tayo, agbalin tayo met nga panakaanak na, adopted sons, adopted children. Inala na tayo nga panakaanak na tinagikuan, itinagan ni Jesus. So dahito yan, edi imay na po Isus ket nabunyagan, na iparangarang ti kinasya sino ti Diyos, na iparangarang nga kailalaan na tayo, makikay sa unay ti kasasaad tayo, kayat na launay nga ispalan na tayo, ket ited na dayta nga pribilehyo, dayta nga pribilehyo ti kinatanok, dayta nga dignidad nga ited na nagunod, babaan ti panangipatungpal ni Apo Isus iti misyon nata imay, ket nagtutuok na tayo, ket nagungar. Nga rin na marambakan tayo ti yaay na, inmay nga nakikaysa iti kinakurapay kan kinanumo ti tao, nakakurkurapay ti tao, aglalo ta iti kinamanagbasol na, inarakop na ti kinapanglaw, biag na daytan, santo nagnaed, iti sidong ti pamilya ni Jose ken ni Maria, kalpasan na nang rugin ti misyon na idinabunyagan, public ministry na dayto yan, nang isursuro, nangag-agas, impakdar na tinimbang nga damag, ti panangisalakan ti Diyos, maging gana nga naisakripisyo, nagtutok na tay, ket nagungar, dimteng, dahito nga panakaisalakan, dimteng ket natungpal kada tayo, dahito nga tarigagay ti Diyos, nga pagbalinan tayo, adabiyag sa anen nga patay, ada grasya sa anen nga kinamanagbasol. Kadaytoy, palagipan na tayo matngarot ita, iti bunyag nga inawat tayo. Ti bunyag nga inawat na, kabunyag nga panakapakawan ti basol. Ti bunyag nga inawat tayo, uwan, paset na mat, data panakapakawan ti basol. Ngam, kang runaan na, dayta, nagbalin tayo nga anak ti Diyos. Nagbalin tayo nga kameng, anak na tayo, tatang tayo isunan, tatang tayo ti Diyos. Insalakan na tayo na Apo Isus, inkameng na tayo, iti bagina, ti iglesia, kabsat tayo ni Apo Isus. Inkamang na tayo, ket maibaon tayo met, ada misyon tayon, datayon, ti gaputa simbaan, kamang na tayo ti nga simbaan, ket ti akam, ken anungan na ti nga simbaan, mangitultuloy iti misyon ni Apo Isus, mangipaay ken mangpatawd iti panakaisalakan, day tameten ti misyon tayo, ito nagti simbaan, iti bugod tayo nga bagi, kada tayo nga sa nga pamilyan, kan itiruar ti simbaan. Isut gapo na nga datan ti pateg dagiti na duma-duma nga anungan, gapo ta kamang na tayo dati nga simbaan, adan na duma-duma nga paganungan. Dagiti pamilya, kita enda, ti itatanor ti pamilyada, tapno agbalinda nga pudno nga anak ti Diyos. Ket no kitaan tayo, dadya may kapat, pan nakapunas ti basol nga tawid, dahil nga minti at adda nga pagawatan tayo iti bunyag. Uwan agpaiso, na ikatan na nga basol nga tayo, itinagan na po Isus, ngam dahil pa nagbalin tayo nga adopted children, anak ti Diyos, anak ti Ama tayo, kamang ti simbaan tayo, ket misyon nga naitalagmat kada ti misyon, nga pan nakipagtrabaho tayo iti pararamid, ti panakaisalakan, babaan ti iglesia tayo, ken dayta, napunas nga basol nga tawid, naikat nga basol nga tawid nga kung kuna tayo, naugasanan kung kuna tayo. Dahil ti masansan nga pagawatan tayo idi, ngam adada nga ti panagawat tayo kuman, panag si Senerbi, nakiranod tayo ti kinapadi, kinaari, kinapadi, kinaprofeta ni Apo Isus, at daytan, nagbalin tayo amin, nga alikaman instrumento ti aramid ti panakaisalakan. Isut gapunan launa yan nga, kasta unay ti panakairing, kan panakaibagan na lata ti kinapateg, ti anungan, kan panag si Senerbi. Ket ita, may nga paset, iti panag si Senerbi, panakaaywan dagiti masakit, panakakomunyon dagiti masakit, adada dagiti balbalayda, dagiti nakapsutan nga babaket, kan lalakay, kan dumapay nga da kasasad na nga masakit, masapol nga da agserbi, makimisa da iti telebisyon, makimisa da iti radyo, ngam babaan, ngam awan mo't iti posibilidad ng agkomunyon, maidanon, tinasanto na komunyon, di Domingo. Kadagiti masakit, ipanmet ti apupadi, iti kada umuna nga biyernes, ti bulan, dahi nga aramid, tapno ti kasta, mataming amin, anak na ti amin, dagiti makaumay dito'y, anak na ti amin ti Diyos, dagiti makaumay dito'y, kan dagiti san nga makaumay, may kagumaan, gapo iti sa gubanit, gapo iti kinakapsot,
ti panagserbi daytan dagiti communion minister, extraordinary ministers of Holy Communion, dagiti katulungan a mangumunyon. Tinapateg nga annungan may kadwa ket daytoy panagdaydayaw panagyaman tayo tagtultuloy nga adda ni Apo Jesus. Ti Jesus nga nangisalakan kada tayo nga nangaramid ken nangibatungpal, ti misyon ti panangisalakan nga nangrugi idi nagbunyag, idi nalpas nga nagtutok na tayo ken nagungar, kinalikaguman na nga agbati, tunggal agmisa tayo, adda mabati, adda dayay tabernakulo. Ket kaadda na kada tayo, daytoy nga kaadda ni Apo Dios nagpateg tunggal umuna a Sabado ti bulan agparintuman agkararag tayo. Tinauneg nga anag ti itutulong dagiti communion minister iti panakaiwaras ti nasanto na komunyon nasken nga danauneg nga langen-langen singed relasyon da ken ni Apo Hesus. Ilungalong da daytoy binulanan manipod pailaang idi 2018 nga panagparintumang tayo umuna nga Sabado ti bulan agpatpatnag masubla-sublat tayo amin barbarangay dagiti sisisa ti barbarangay tapno iti kasta agtamad ken italag tayo ti amin may saka dagiti di tayo malipatan dedi panagkai prosesyon na mobile nga prosesyon tinasantuan nasantuan unay nga sakramento idi fiesta tinadyusan nga asiti Apo ket dayta ti annungan dagiti awagan tayo nga masansan iti acolyte nga nalawlawa ngamin dayi annungan iti acolyte no talagang acolyten ket ararigan kasla diakono talagang tao agserbi iti altar nga amuna ken nauneg iti panagkai pisok na iti araramid ti liturhiya ngem ti adada nga opisyal nga naganda katulungan a mangumunyon isut gapuna nga daytoy mausungan da dagito nga kakabsat tayo ket agsanay da inot ag usungan dan agserserbidan ngem agtultuloy awan sarday na ti panagahadal iti panangpauneg panagkatisismo kang runaan na daytoy anag ti nasanto na Eukaristia nang rugida ti panangadal ken panangawat nga nalaing iti anag ti nasanto na misa ti anag iti panagrukbab daytan ti dua nga imurunan ketatan mangrugi agserbida sada inuten nga paunegen ad-adan nga ti kita daket agserbi dagiti amin nga pagserbian dito'y simbaan saan nga pamadayaw saan nga dayaw saan nga status saan nga nangaton ti akem da saan saan nga kinangato ti akem kada kinababa ti akem tapada tayo nga rod amin nga anak ti Dios dagiti bado da nga puraw no bado da man ti puraw ket senyal ken simbolo idi nagbunyag tayo pamadayaw ken pagdaydayaw ken ni Apo Hesus akasmet dagiti anak ken datay amin tunggal makimisa tayo agaruwat tayo iti mayataday nga mangited iti panagdaydayaw ken ni Apo Dios sanamot nga kaya nga sauen nga agkawus tayo iti nakangingina ngem ti klase ti panagkawus tayo tunggal makimisa tayon tapno paay tayo dayta nga panagdayaw tapno iti kasta ada kina solemne ada kina formal ada tanok ada dignidad dayta ti panggep ken gapuna masansan ang masulisog tayo nga agbaling nga show ngem saan nga show sud gapuna nga no imay tayo nakimisan ikawus tayo tapno mapalagipan tayo ikawus tayo dayta nga kawus iti panagdayaw ngam buyugan ti kaunggan tapno ti napintas ken nadalus nga kawas nga paggirokno iti pagdayaw ti kaunggan tayo ti kang runaan nga mangted iti panangbigbig panagdayaw ken ni Apo Dios ti bunyag ni Apo Hesus palagipan na tayo ti anag met ti bunyag tayo kanayon tay kuma nga marikna tay kuma kanayon silalagip tay kuma nga kanayon ti bagbagi tayo, idinabunyagan tayo, nagbalintay nga templo ti Espiritu Santo iso nga taginayunan tayo, nga ti bagbagi tayo, tuntunan na ti kinalintag, tuntunan na ti ayat, tuntunan na ti kababalin nga nasayaat, ken galad, amin tayo nga Kristiyano, saan lang nga dagiti
agserserbi kada tayo, san lang nga dagiti leader tayo, san lang nga dagiti amin nga adda akum na, kan annungan na, no di datay amin, pada tayo, maayaban tay amin, iti panagsingpet, gapo, iti dati nga bunyag. Maayaban tay amin, iti panagserbi, gapo, iti bunyag. At daytan kinapadi, kinaari, kinaprofeta, ti kinapadi, dayta, biyag, panagkararag, panagdaydayaw, panangibabaet, aramid, iti panagsantukan, panagsingpet, kinaari, panagserbi, saan nga dayay anungan, kenturay, nga naikawas, nga panagserbi, kas, ken Apo Isus, idi binugwan na, ti saksaka, dagiti adalan na, panagserbi, no adda annungan panagserbi kada tayo nga Kristiyano panagserbi saan nga saad kon adda turay kon saan panagserbi ket ti kinaprofeta ti sao ti Dios ti panagsaksi ti panangiparangarang tayo anak na tayo ti Dios kabsat tayo ni Apo Isus insalakan na tayo ni Apo Isus templo na tayo ti Espiritu Santo kamang na tayo ti iglesia tayo at dayta ti annungan ti iglesia tayo, annungan tayo amin na pada-pada, kinapadi, kinaari, kinaprofeta. Idaw-dawatan tayo, katikararagan tayo, dagitoy, kakabsat tayo, nga sakbay na, kat ayaban ta ida, tanukalpasan na, tinaisang sangayan nga wagas, into ni pakdaar tayo, ti pamati tayo, adda, dayta nga pagbatayan, ti panagserbi, ti tunggal maysa, panangipaduyakyak iti pamati. Ayabak nga rod ni dagitoy nga kakabsat tayo tapno iti kasta agpasanguda ti mangiwanwan ken mangidaulo kadakwada ni Albert Raras awagan na dagitoy nga kakabsat tayo kalpasan na sangsang kamaysa ken makikaisadan to amin iti panag pabaro iti pamati tayo. Dagitoy nagiti kakabsat tayo nga naayat nga tumulong nga maigserbi. Pasango kuma dagiti naayaban nga Dagiti kari akadwa a mangumunyon wenno extraordinary ministers of Holy Communion. Itan Albert Raras awagam dagitoy nga agpasango. Dagiti agtuloy ti anticipated mass poblasyon SOR ni Brother Bernard Ponce. Sa sarno nga nagan latan ti awagam Brother Christian Gandesa. awan ti brother kamlatan ti awan ti brother Poblasyon awan ti Weste lugar asyayan di kami gusto. Edgar Loquiao. Poblasyon Norte Elmer Haramel, Honaro Velasco, Daniel Sanchez, Raymar Habillonar, Robert Arbolente, Dionisio Acosta, Ernesto Kiming Jr., Constante Cabato, John Galicia, Cornelio Vallejo, Danilo Bellana. The first mass Pantar, Jerome Rasiles, Jomar Raboy, Jomar Rabilas, Albert Tejada, Michael Gray. The second mass, Erben Acosta, Joshua Dengle. Third mass, George Sabillonar, George Jacquas, Victorio Lacaden,
Ron Pingay, Romeo Togade, Silpicio Jaino Jr., Aldrin Kumayaw, Primitivo Handok, Ken Carlo Acosalan. Sakbay iti panagkari kan panakausong yo. Makikaisa tayo iti kagimungan. Tumakder tayo amin, tapno pabaruan tayo, ti pamati tayo. Mamatiak iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Mamatiak met ken Jesucristo, abugbugtong anak na ken apo tayo. At imao iti ramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Birhen. Nagtutok iti panagturay ni Poncio Pilato. Na ilan sa iti krus na tay ket na itanem. Ngulugtayan dagiti natay. Nagungar iti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makanawan ti Diyos Ama aman nakabalin amin. Agapuntos sa diyay nga may mangukom karagiti si bibiyag ken karagiti natay. Mamati akmet iti Espiritu Santo. Patsek met ti Santa nga Iglesia Katolika. Ti panagrinanod dagiti sa Santo. Ti panakapakawan dagiti basbasol. Kadwa amang umunyon. Si dadaan kay matlang umay agkararag iti rabii iti umuna a Sabado ti kada bulan. Yan tangay si anugot kayo iti ayab ti Apo. Agkararag tayo tapno tulungan ken tarabayan na kayo. Titulong tayo adda itinagan ti Apo. Agnanayon na Dios bendisyonam dagitoy nga krusipiho amang ipalagip kada kami ken Jesus nga anak mo iso mangisalakan ti lubong manipud ti agnanayon a patay agpaida ko mga talged ti panagserbimi ken liwliwa kadagiti pakarigatan mi dawati mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo. Awatem daytoy a krus kastanda ti panakaisalakan mo maparigta ka kumang nga sumurot ka nagserbi ken Kristo at tinapay ti biag. Awatem daytoy a krus kastanda ti panakaisalakan mo maparigta ka kumang sumurot ka nagserbi ken Kristo at tinapay ti biag. Awatem daytoy a krus kastanda ti panakaisalakan mo maparigta ka kuma sumurot ken nagserbi ken Kristo at tinapay ti biag. Awatem daytoy a krus kastanda ti panakaisalakan mo maparigta ka kuma sumurot ken nagserbi ken Kristo at tinapay ti biag. Awatem daytoy a krus kastanda ti panakaisalakan mo maparigta ka kuma sumurot ka nagserbi ken Kristo at tinapay ti biag. Awatem daytoy a krus kastanda ti panakaisalakan mo maparigta ka kuma sumurot ken Kristo at tinapay ti biag. Di long hair. Awatem daytoy a krus kastanda ti panakaisalakan mo
maparegta ka kumasumurot ka nagserbi ken Kristo at tinapay tibyak. Awatam daytoy a krus kastanda ti panakaisalakan mo maparegta ka kumasumurot ka nagserbi ken Kristo at tinapay tibyak. Hawatem daytoy a krus kastanda ti panakaisalakan mo maparegta ka kumaasumurot ka nagserbi ken Kristo. Hawatem daytoy a krus kastanda ti panakaisalakan mo maparegta ka kumaasumurot ken agserbi ken Kristo at tinapay ti biag. Daytoy a krus sa kastanda ti panakaisalakan mo maparegta ka kumasumurot ken Kristo at tinapay sumurot ken Kristo at tinapay ti biag. Awatem daytoy a krus a kastanda ti panakaisalakan mo maparegta ka kumasumurot ken Kristo at tinapay ti biag. Awatem daytoy a krus kastanda ti panakaisalakan mo maparegta ka kumangagserbi ken sumurot ken Kristo at tinapay ti biag. Awatem daytoy a krus a kastanda ti panakaisalakan mo maparegta ka kumasumurot ken Kristo at tinapay ti biag. Awatam daytoy a krus kastanda ti panakaisalakan mo maparegta ka kuma sumurot ken Kristo at tinapay ti biag. Awatam daytoy a krus kastanda ti panakaisalakan mo maparegta ka kuma sumurot ken nagserbi ken Kristo at tinapay ti biag. Awatam daytoy a krus kastanda ti panakaisalakan mo maparegta ka kuma sumurot ken agserbi ken Kristo at tinapay ti biag. Awatam daytoy a krus a kastanda ti panakaisalakan mo maparegta ka kumangagserbi ken Kristo at tinapay ti biag. Awatam daytoy a krus kastanda ti panakaisalakan mo maparegta ka kumasumurot ken Kristo at tinapay ti biag. Awatam daytoy a krus kastanda ti panakaisalakan mo maparegta ka kumasumurot ken Kristo at tinapay ti biag. Awatam daytoy a krus kastanda ti panakaisalakan mo maparegta ka kumasumurot ken Kristo at tinapay ti biag. Awatam daytoy a krus sa kastanda ti panakaisalakan mo maparegta ka kumasumurot ken nagserbi ken Kristo at tinapay ti biag. Awatam daytoy a krus sa kastanda ti panakaisalakan mo maparegta ka kumangagserbi ken Kristo at tinapay ti biag. Awatam daytoy a krus a kastanda ti panakaisalakan mo maparegta ka kumaasumurot ken Kristo at tinapay ti biag. Ito a krus sa kastanda ti panakaisalakan mo maparegta ka kuma nga agserbi ken Kristo at tinapay ti biag. Awatam dito a krus sa kastanda ti panakaisalakan mo maparegta ka kuma sumurot ka nagserbi ken Kristo at tinapay ti biag. Awatam dito a krus sa kastanda ti panakaisalakan mo maparegta ka kuma nga sumurot ka nagserbi ken Kristo at tinapay ti biag. Awatam daytoy a krus kastanda ti panakaisalakan mo maparegta ka kuma nga agserbi ken Kristo at tinapay ti biag. Maraydayaw ti Dios iti daytoy agagumyo aramiden yung arod ti kararag panagkariyo kas lebadura ti gimong. Maraydayaw ni Apo Jesu-Kristo tinasantuan a Eucharistia, mamatiak ani Jesus ti dalan ti pudno ken ti biag. Himaya nang ikasaba iti pagarian ti Dios,
Amensay ti panakaisalakan ken pannakawayawaya. Inwaragawag na ti pagarian ti kinapudno ken kinalintag. Kapya ken ayat. Impakat na ti panagbiag na ti anyaman ngin sursuro na. Mamatiak akas adalan ni Kristo, masapol a surutag ti dalan a kinapudno, kapya ken ayat. Si kakaysay ti siubukal na Kristiyan wan nagimong, masapol nga ituloy ko ti misyon ti Apo, amang pabaroy ti amin abanag. Ti agbalin a lebadura ti gimong, tapno mabalbaliwan ti dakes sa galad, kan panaglalangan. Kang runaan na ti panagbalin ko a pagwadaman apadak nga amma. Babaan ti anungan nga extraordinary minister of the Holy Communion. Mamatiak ababaan ti panagtrabaho iti daytoy nga annong agpaay ti panagsantak ti simbahan sa nga karubaan ket may sa awagas ti panakipaset ko. Babaan ti naindakla na grasya ti Espiritu Santo ngagturong iti panakapabaro ti biag pamati iti parokya. Tababaan ti nasantuan ay Eucharistia, mataraunan ti na Kristiyan wa nagimong, kas panang surot ko iti awis ti Apo, pikarik nga agbalinag anapudno iti daytoy nga akam kan annungag iti parokya. Tulungan nakuma ti Apo. Kakabsat, kumalarag tayo iti Apo para kadagito nga kakabsat tayo. Ngagkari iti annungan da kas extraordinary ministers of Holy Communion. Dawatan tayo iti Apo ti panangpuno na kadakwada iti bendisyon na. Ti panangpatibker na kadakwada tapno agbalinda a napudno iti panagserbida iti Santa Iglesia. Tumakder tayo amin. Iturong tayo dagiti imima tayo kadakwada amang ikararag kadakwada. Managparabor nga Apo, tartaraunan na kami ti bagikan dara ti anak mo, tapno maddaan kam iti agnanay na biyag, bendisyonam dagitoy akakabsat mi, anapili amang iburay iti tinapay sa dilangit, kantikopa ti panakaisalakan, kadagiti tattaom. Sapay kuma ti makaisalakan ang misteryo, nga iburay da, ta iturong na ida itiragsak ti biag ngagnanayon. Dawati mi daytoy gapo kan Kristo nga Apo mi. Very good. Dagiti kakabsat tayo, agserbidan, nga magtultuloy ti panagsanay da. Sumango kayo kadakwada. Kan tayo ti talong at tupak, dagiti nga kabsat tayo. Very good. Ay ayatak nga kakabsat, dagitoy, mabalin yung tagsubli ito gawyo, tultuloy yu garod, iti panagserbiyo, iti Apo. Agkararag tayo, iti Ama, ana ilangitan, dawatan tayo, kenkwana, iti tulong na kada tayo, tapno, agtultuloy kuma, nga maaramid kan maipakat tayo, tibunyag nga inawat tayo. Tunggal panggap kuna tayo, Apo itdem kadakam ti Espiritum. Para iti simbaan, agtalinaed kumati na pigsa apam mati, nang runa kini Santo Papa, dagiti ubispo ken papadi, tababaen ti sao ken aramid, isuda ti pagtuladan dagiti amin anabunyagan, itinagan ti ni Apo Jesus, kumararag tayo iti Apo. Apo itdem kadakam ti Panginoon. Para kadagiti amin na Kristiyano, iti sangalubungan, taag na ed akanayon ti Espiritu Santo kadakwada, tapno inaldaw ang mapabaro, dagiti karida, idi nabunyagan da. Kumararag tayo iti Apo. Apo itdem kadakam ti Espiritum. Para kadagiti amin na nabunyagan ita ang aldaw, nang runa dagiti ubing, tababaen ti panulong dagiti naganak kadakwada, agtananaed da ang agnanayon ti grasya, iti panakabunyag da, kumararag tayo iti Apo. Apo itdem kadakam ti Espiritum.
Para kada tayo amin nga adda ditoy, aramiden tay kumaas siya ayat, ken si pupudno dagiti anongen tayo, kas inkari tayo idinabunyagan tayo, kumararag tayo iti Apo. Apo itdam kadakam ti Espiritu. Para kadagiti amin apimusayan, sapay kumata babaen ti panakabunyagda, maawat dan ti panangisalakan ni Jesus, kumararag tayo iti Apo. Apo itdam kadakam ti Espiritum, nailangitan nga ma, patgam kad dagitoy nga daw dawat mi, tulungan na kami tapno maipakat mi, ti annungan mi kas nabunyagan, gapo ken Kristo nga Apo mi. Kumararag kayo kakabsat ko, tapno dagitoy daton tayo, makayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. O Diyos nga mami, rambakan mi ita, ti panangipablaak mo ani Kristo, ti ayatem nga anak mo, isuga po iti kaasina, binugwan na ti lubong, kadagiti basbasol na, awatem dagiti daton mi, magkikaysada iti sakripisyo ni Kristo, iso ngagbiag kenagari, tagnanayin ngawan tinggana. Ti Apo adda kuma kada kayo, kita kayo dagita puspusuyo, agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Pudno unay amay karikat trumbeng, anong mikat pakay sarakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo kendiso, agyaman kami kan kaapo, na santuan nga Ama, manakabalin, ketagdanay na Diyos. Tababaan tayo panagbunyag ni Kristo, jay karayan Hordan, impatuldom ti baro, apa nakabugo ti kararwa. Babaan tayo ti mag-anagapo sa dilangit, insuro na kami, tapno patsyan mi ati anak mo, pudno nagkipagbiag karagiti tattao.
Babaan mo tayo ulog ken kwa na ti Espiritu Santo iti kita ti kasla kalapati, impakaamom kada kami, alinanaam itilana ti ragsak ni Kristo nga adipon mo, karimbaon mo mangi kaskasaba iti Ebanghelyo kadagiti nakurapay, makinanggay kam kad iti bilag ti langit, diti daga ikantami dagiti pakaydayawam, kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti, amin aparswa, ti langit ken daga, napnuda, iti pakaydaydayawan, Husana, iti kangatwa, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, Husana iti kangatwa. Pudno unay Apo, abiga a kinasanto, sikati gubwayan ti amin a kinasanto. Dawatan mi nga ipay mo ta Espiritum, amang pasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinam katipay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi ay Jesucristo. Isu di sakbay ayawat na si ayat ti bagina, tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na kat kinanana, alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso amayawat to amay paay kada kayo. Kastama na kalpasan di panang rabida nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sa nainted kadagiti disipulos na kat kinunana, alain nyo kat uminom kay amin iti daytoy, taday ti kalis ti darak, dara ti baro kan agnanay na tulag. Iso amay buyat to amay paay kada kayo kan iti adu atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidin nyo daytoy a pangilaglagipyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, tunggal iti dayto. Ken iti akalis uminom kami, iparangan, ti ipapatay mo, o iti panangilagip mi, iti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, kan ti kalis, ti panakaysalakan. Agyaman kami, tamay kari kami, nga da dito'y saklang mo, kadagserbi kami kan ka. Dawatan mi apo, tada ka mamakiranod, iti bagikan dara ni Kristo, pagkay kaysaan nakamkuma, ti Espiritu Santo. Laglagi pa umapo, ti iglesia mi ti sangalubungan, para irayam tayat na nagyusan. Laglagi pam ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi kanamin a papadi. Laglagi pam amin a pimusayan, awatam iday ti sidong mo a pakakitaan daken ka. Ipaay mo mat takaasim kada kami. Maikari kami kumaamin iti biyagngag na nayon. Ken makiranod kami kanang gasatan a Birhen Maria ngena ti Dios. Kinagasat nga Jose nga esposo na. Kadagiti nagasat nga apostol ken sa santo, anak kapudno anak serbikan ka. Makikadkadwa kam tukadmet kadakwada, mangitan tanok kan mangidaydayaw ken ka. Gapo kan Jesucristo anak mo. Gapo kan Kristo, si kakaysa kan Kristo, kan itisidong ni Kristo. Iritimpuyog ti Espiritu Santo. Iroknoy mikan ka man nakabalin nga ma, taminadayaw kan gloria, ti agnanayon ngawan tingkana. Kas may maysa a familia,
awagan tayo ti Diyos kasinsuro ni Apo Isus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagarian, matungpal kuma tinakam mo, ditidaga akas sa dilangit. Iddem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi ti patinain ngal daw, pakawanem dagiti utang mi, akas met pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami. Di na kambaybayan, mamanugod iti sulisog, salakan na kamkat iti dagat. Isalakan na kami apo iti amin na pagdaksan, idem asiayat tagapiam kada kami. Babaan ti tulong ta si may risikam kuma iti basol, kung may kanawakam iti amin ariribo. Kabayatan nga rurayan mi, tinamnamaan mi at kinagasat, ti ay na Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Apo Isus kinunam kadagiti apostoles, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga gabukan niya, titad ko kada kayo. Saan narigiti basol miti kitaam, narigit may kasmayanurot iti pagayatam, ipay mo ang siasi, ti kapiyakan, panagkaykaysa, sikang agbiag ka nagari, tagdanan ngawan, tinggana. Ti kapya ti apo, kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipayo, ti kablao, ti kapya, iti maysa, kan maysa. Kapya, kapya, kapya. Kordero ti Dios, amang ikat, karagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios, amang ikat, karagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios, amang ikat, karagiti basbasol ti lubong. Kakabsat ko at ni Apo Isus, ti Kordero ti Dios, amang ikat, karagiti basbasol ti lubong, nagasa ti anayaban iti padayana. Apo jak may karing o may kakaniya, kundi may salas saom mapaimbag ton ti kararo.
Kumararag tayo. Apo, dakaman na taraunan, itinasanto na parabor mo, dawatan mi nga aramidan kadta kaasim, nga ipapuso mi denggan, tibugbugtong nga anak mo, iti kasta pudno managanan kami, kanapay paisu kami nga anak mo, gapo kan Kristo nga apo mi. Agtugaw tayo. Agyaman tayo unay, iti sungbat, dagitoy nga kakabsat tayo nga agserbi, sapay ta, umado, dagiti mayat nga agserbi. Maipalagip ti meeting, dagiti amin nga dadaulo, ti Barangay Pastoral Council, dagiti officers da, ti amin nga barangay, dagiti Pastoral Council, kanti kakadwada nga dadaulo. Ada meeting kalpasan ti may katlo nga misa, trataran tayo ti may panggap ti sarongkar niya Santo Apo Santo Niño kadagiti pagtaengan kanti rambak ti Santo Niño Festival di jay Besalan into no Domingo nang rugin ti nobena ti binigat karkararag ti nobena ken Apo Santo Niño nga aggibusto iti 3-2 13 14 15 16 di jay Besalan. Kastamat ti panagsagana tayo ti rambak ni Apo Caridad nang rugi meten may kadwa may katlo nga aldaw iti may kadwa nga aldaw ti 3 na ita may katlo into no bigat into no 12 iti agsapa rambakan tayo ti fiesta na ditoy adda rambak di bantay ngam saan tayon nga maawis gapo nga rod iti daytoy rikot iti panagtitipon nga nakaadado more di kalman kita anday ti panagtitipon ti Nazarenon ket inwaras-waras dan digiti replika tapno saan nga dudupudup ti milyon nga tattao di jay Quiapo. Ket into no ramrambak ti Children's Festival aglilibot digiti amin nga barbarangay manipud dita sawat wano manipud di jay awan manipud di sawat ngagturong di jay Besalan. Bali mo nga gapo di jay bugbuga ngagturong di Besalan adayo unay so dayta. Dagiti agkalaysa ni Christopher Ramon nga taga Gabor Norte, kalaysana ni Irene Caldona nga taga Pangasinan, Intono Enero 16 ijay San Carlos City. Celso Cabreros nga taga Bambantarlac, asawaan na ni Susana Bisera nga taga Sidawan, Intono 27 Enero dito'y parokya tayo. Melvin Siborboro nga taga Gabor Norte, asawaan na kalaysana ni Ronet Morales nga taga Gabor Norte matlang Intono 28 ti Enero. Ni Felicitas Geb nga Diyos talwad na taga Bayuga Oeste Pimusay maitabon Intono 13 ti Enero. Dagiti nausungan nga agsanay ka nagserserbin nga communion ministers bati kayo kadwayo ti pamilyayo kalpasan dati nga misa tano palagipak dagiti pampamilyayo bakay pagarup da nga gabuta na usungan kayon ket sa santo kayo ta ibagak nga naluko kayo latta kemasapul yu latta ni Apo Dios pagarup to ka ni bakaiyo kada nanang kentatang yo ay nasing puto na usungan naon tao dalat ta dagita ngem ti may promote agkararag sang agbuakaw san nga ngimmato no dikidi kapada tay mulaeng sudajay ken panagserbi saan nga status panagserbi adada nga agserbi ti training da ket agserbi ang runaan na saan nga kumarit ken agpasugnod no mapalagipan tano ti acolyte kada lektor ken no palagipam kag pasugnod delikado sada agpukaw latan sadanto ibaga nga inikat ko ida salawasa o ulbod awan ti inikikat ko awan ti inikikat ko kaya da ngaming kasukatandak ta isuda ti madi ama ti sura diyan bamtan so datay amin tarigagay tayo aming nga amma balinda amin ti kada sisa no aming nga amma di kada sisa ke ilungalong dati panaglualo kan panangtulong iti misa ay ke gagangay yun, baling nga gagangay taano amin ket umay so nga amin nga sisa at least sa gaalo no di ket amin nga amma dijay sa no batang ti sisa da iso dayta automatic isuda basta batang kita yo ka amin mga panagserbi tayon ket jay sisa ura jay
barangay, no batang jay sisam, sige, si kayo amin, ti mangiwanwan. Kas jay tapno, nawardas, sa pasap, ken agpapada awan ti nguma nga to ti ere na, no di pababalata, pababa, panag, serbilata ti gagam tayo. Awan ti magkabalin, no di ti iglesia tayo, ibaon na tayo. Apaman nga, simbrek tayo ti ministry, saan nga di bagbagi tayo, ibabaon na tayo, ti iglesia tayo. Ayaban na tayo ni Apo Isus, ibabaon na tayo, dahita ti Espiritu na. Ti Apo adda kuma kada kayo, ti pamindisyon ti manakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Naidato ng ti misa, tayo itayat, ken kapiyat ti Apo. Apo karidad, taklinan, il-ili makailukwan, kibinen na kam nga ipan, ken Jesus mangisalakan. Apo karidad, taklinan, il-ili makailukwan, kibinen na kam nga ipan, ken Jesus mangisalakan. Im-im Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak unimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Noy maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay ipanangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek apanagununoy. Ken nasayam apanagladladingi ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak, binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Indaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami. Tapno si ka ti taraon ti kakakwami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, si katag nanayon amang ibabaet kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kaya tituloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami.
O Jesus, sika akang atuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofam kada kami, ti dalan ti panakaisalak. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapuan ti nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo, O Kristo, agragu kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma manglingkod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen.